Noto wolowo muyingiseri wa Munghana Lona FM ku rhamba ka nongonoko Afrika wa vulavula ku ri musumbunuku namuntlha siku ra vunkaye ra n'hweti leya ya Nhlangula lembe ra 2023. Mina ni khalanga Pat Mathebula i n'wana ra sumati wa jimu wa xitangwa wa xingiritano wa xicecero makulelo wa ndandatsi hi ta ka wena twi kusuka haleni wa studio 13 ku tisela nongonoko Afrika wa vulavula. Muhumelerisi i Ncindani Eric Mabasa hi famba swi nga fika le ka hafu ku bele awara yan'we nhlekani lowu kwalomu ku yingisela u ri kona nhlekani lowu wa ku rhamba muyingiseri wa mehe i famba swin'we hi le ka 0860002543 u nga kandziyisa rito ka 065 744 3911. Nkandziyiso wa wena ku fanele ku twala wena ntsena. Loko hi tshika hi twa van'wani kumbe hi twa mimpfumawulo yin'wani ehandle ka wehe, a hi nga wu yisi nkandziyiso wolowo amoyeni. Tlhandlakambirhi, wu nga hundzi minete. A hi endleni tani hi ta kota ku nghenisa vanhu va ku hlaya lava nga kota ku va va tisa matitwelo na mavonelo ya voho hi ku hambanahambana ka timhaka tihi kumbe tihi leti ti nga hetelela ku tiva koho hi ndlela yaleyo loko hi kha hi burisana hi toho. Mhaka liya ya ku yiviwa ka swifuyu yi ya mahlweni le a aka tindhawu ta Mopani. Ku na van'wani va nge le ku kombiseni ku vilela swinene, va nga ya ka mukhomishinara, ni tshemba va ya ka mukhomishinara wa xifundzantsongo le tihofisini ta General Mashava, va ya kombisa timhaka ta ku vilela ku e-e tihomu ta hina. Kasi ni rhumeriwe na xithombe xa nkulukumba un'wana loyi ku hehliwaka ku na yehe u tiyisisile ku ri u hoxe xandla ka ku yiviwa ka tihomu. Yena i veri i kumeka ka Mudavula. Se ni rhumeriwe xithombe xa koho, va tlhela va n'wi vula na hi vito, kambe handle ka xiyimo xa ka xa ku vulavula hi vito ra yena. Kambe yena veri i jaha ra ka Mudavula leriwani ri tikuma ku ri ka ri teka tihomu ta vanhu hi ndlela yaleyo. Se swin'wana swa leswi kumbexani hi nga hetela ku hi swi languta ku ya mahlweni tanihi rixaka ku hi loko se hi tiyimisele ku endla yini, hi loko hi tiyimisele ku va hi tikuma hi humelele ka xiyimo xa njhani tanihi rixaka hi ndlela yo yoleyo. Yi sukile le a Palestine, va SACP va tikomba va kha va vilerisiwa swinene hi leswi swi nge le ku endlekeni le a Palestina. Le ni ta tsundzuka ku matsalani general tatana Soli Mapaila na vo va hetelele va vulavula hi timhaka to toleto hi ndlela leyi. Se ta va kha hi bula na Professor Themba Sono, hi twa ku vo va ri yini ka xiyimo xa muxaka lowu. Kahle kahle ku lweriwa yini? Hikokwalaho ka yini nyimpi leyi ala ku hela? Amerika yi tikomba yi kha yi yisa switlhavatlhavani swo karhi eka tiko ra Israel. Se xivutiso ku ta va ku ri ku hikokwalaho ka yini va kha va yisa, va nga va kha va seketela leswi Afrika-Dzonga yi nge ri i xivumbeko xintshwa xa xihlawuhlawu ku ya hi mihlovo kumbe hi mbala, leswi hale Afrika-Dzonga hi swi vitana hi timhaka ta apartheid na. Se timhaka tin'wana leti hi nga tsakela ku twa wena n'we mi khumbekaka ka timhaka ta swifuyo, va yi rivala va ku munhu loyi a khomiwa hi ku mi ta tsundzuka ku loko hi kha hi bula na Sergeant Rikhotso hi Ravuntlhanu, va kombise timhaka ta ku na munhu a nga humelela a ku ye i loyara, i muyimeri wa nawu wa muehleketeleriwa ka timhaka letiwani. Se ve nge ri swi vula ku swa tiveka le kwihi nkulukumba loyi a khomiwa. Va tsale na vito ra yena la hi ndlela yo yoleyo. Kambe ke a hi sunguleni ka leyiwani, a hi sunguleni ka leyi leyiwani yona yi ya vava swinene, ya vava swinene. Mi ta tsundzuka i mantimana lexi yo vulavula hi xona xa risimu lexi, mi kota ku ni twa kahle. Ni foneliwe hi va ndyangu wa mufi loyi a nga kumeka a dlawe hi ndlela ya tihanyi ka dzingidzingi. A ni nga swi hlamuseli ku a dlayisiwe ku yini ku yini, a na ha ngheni kwalaho. Se va nge ri ka mina a swi koteki ku hi nga kumanyana minete kumbe timbirhi hi vulavula hi ku hi kombela vanhu ku va nga hangalasi mahungu ya murhandziwa wa hina ka ti-Facebook na yini. Se ni ku ka vona ni ku ha timinete hi nga mi nyika, kambe a swi dyi swi lava timinete sweswo. Vanhu va lava a va khomiwi, ku na nawu wa Afrika-Dzonga va nge i POPIA, va khomiwi, a va khomisiweni va vhe va dyondza. Se va ku ene hina byo vumbhoni hina hi hlengeletini ku yehe i mhaka ya kahle leyo. Se n'wina mi nga ti nyika matimba ya ku hangalasa swithombe hambi mo ya mi ya rhaba va na swona. Se na mi kombela mi nga tlheli ka yeleyo, khomisani vanhu valava ka yeleyo, mi nga tlheli, khomisani vanhu valavo a va khomiwi. Ene hi ta yi sala ndzhaku loko ni huma laha moyeni la sweswi, ni ta vutisa va xiphorisa ku va mi se mi fikile ke. Loko mi nga se fika, ni ta mi hlanganisa na brigadier Sirakwana, va mukhomishinara wa station commander ya Giyani. A va khomiwi vanhu valavo, pfulani milandzu va khomiwa. Hi yo ndlela yi ri yoxe leyi nga kotaka ku hi swi twisisa ku. A swi byi swi lava ku va vanhu va endla swilo swa vuyada ku va kuma ti-followers to tala kumbe yini. E-e, se munhu un'wana na un'wana la nga hangalasa hungu rero, pfulani case e hi va dyondzisa, hi dyondzisana tanihi rixaka, hikuva ku na ndlela yin'wana hi nga ta kota ku huma ka mhaka leyi. Ni kwala Polokwane mina ni le ku tijikajikeleni, ivi ni tshika kumbexani movha yi tlumba, ivi ni hundza misaveni. Ni na tindzisani van'wani va le Cape Town, van'wani va le Ndzandzeni, na vana va mina na hinkwaswo sweswo. N'we mi teka mi hoxa ka Facebook, mi vula yini? Kumbexana va byela, va se va byela ku ba n'wini tlumbu i tlumbe hi movha, i hundze misaveni. N'wina mi hangalasa hi ku mi lava ti-likes na ti-tweets na tiyinini hinkwaswo sweswo. Khomisani vanhu valavo, mi nga yi tshiki yaleyo. E khomisani vanhu valavo, hi ta yaleyo ni ta yi sala ndzhaku ze hi vona vambirhi vanharhu va fanele va ya gweviwa, va tshama jele, hi ta dyondza. I nge wu hi rifu ra wun'wana. A hi buleni te tin'wana timhaka mi nga na tona, 0860 002543. Sweswo mixero Munghana Lona FM, amukeleni Baloyi laha. Baloyi, nhlekani. Ahe, Khalanga. Mi pfukini? Hi pfukile, hi ngo vona. Hi pfukela. Khensa swinene mi bela riqingho. Mi ri yini n'we? Khalanga, laha ku vulavula leyi ku yiviwa ka swifuwi leyiwani na matirhelo ma nawu ehenhla ka vayivi va swifuwi leswiwani. Khalanga, a hi veneni honest aka hina vaakatiko, hi nga ku va Mopani kumbe va Afrika-Dzonga hinkwayo hi ku angarhela, hi ku a ni hi yingiseriwa hinkwako. Munhu a kota ku fikela Munghana Lonene a ri kona. Xilo lexi hi ferisaka ngopfu laha tikweni ra hina ra Afrika-Dzonga, ku nge vi ku ri vatirhela mfumo, kumbe hi lumbeta vandla leri ri fumaka, kumbe hi lumbeta swimanimani hi ku wendle yini kumbe yini. Hina hi ferisiwa ngopfungopfu hi matirhelo ma nawu wa Afrika-Dzonga. Loko ku ri na vumbhoni bya ku munhu i yivini swifuwi swi kona, I mean, i yive swifuwi ene i swi dlayini, ivi hina hi tlhe hi hetelela tanihi vatirhela mfumo, tanihi vativi va nawu kumbe maphorisa, hi ya hi ya khoma munhu luya, ivi loko hi fika le a tikhoto, case mi kuma ku ya nyamalala amoyeni. Swi vavisa ngopfu vanhu lava fuwaka bophete, ende swi ya hetelela mi kuma ku loko vafuwi lavaya va ya kuma munhu a karhi a yiva xifuwo, a nhoveni a karhi a dlaya, va hetelela va teka nawu va veka mavokweni ma vona. Ku hetelela hi ku voho a va na mali ya ku fana na lavaya va yivaka. Phela muyivi a nga swi toki ka helo, a ni ri i fika a kuma xilo xi ri kona, a xi dlaya, a nga swi tivi ku munyu wa xona i xi kurise hi mali muni, ivi a xi xavisa hi mali yo chipa. Ni ngo ni nyika xikombiso xa ku olova ngopfu, Ted. Ni ze ni nga yiveriwa foyini aka timovha leti ta ti-Uber, ivi a yi ri na tracker foyini leyiwa. Loko ya kumeka, hi kuma ku loyi a nga xava foyini liya i yi xave hi only R100. Foyini leyi a yi costa 13 000, ma swi vona? So loko a yi xave hi R100, ma swi imagine mina ni lahlekeriwe hi 13 000 plus mali ta ti-insurance ta n'hweti na n'hweti, plus leswi a ni vula ku na ti-tracker ta ti efoyinini, ma swi vona? Hileswaku na homu mi nga kuma ku yi xavisiwa kumbexani hi 4000, mara mukurisi wa homu luya mi kuma ku i yi kurise hi yona that 4000, mara a nga ha vuyeriwangi hi nchumu loko homu yi yiviwile. So ti-case ta hina a Afrika-Dzonga, botsete, ta dyiwa axinawini. Ni vula ku a ku nga hi nge lumbeti maphorisa, maphorisa va tirhe ntirho wa vona, va khome munhu tanihi ku va i ripotiwile, mara mi ya kuma ku le a tikhoto leni case ya tengiwa, mara vinyi va case a va zanga va nga vitaniwa va ta witness ku case yi tengiwini kumbe a yi tengiwa. Mo byela ku a case yi tengiwe ka nharhu kumbe yi tengiwe ka four, se case ya yi herisiwile. Yi herisiwe ku ta va ku ndleke yini? Byi kuni vumbhoni lebyi byi nga nyikiwa hi lava va complainaka, Botpet? So tiko ra Afrika-Dzonga, Botpet, we are failing. Hi teka timhaka ta nawu, hambi wo amenda constitution, loko ku ri ku lava va tirhaka le tikhoto leyi, ti-prosecutor ta hina na vamajistrate va hina va nga cincangi attitude ya vona, na vona we will have a big problem continuously. Mi vula ku va nga va va kha va hoxa xandla ka timhaka ta vugevenga lebyi, va magistrate lava va faneleke va lwisana na byona? Ko va ku a ni la hi le moyeni, Botpet. Me loko mo lata ku ni tikhometa ku ni mi pfuna ku ni mi provela swona, I can prove it to you. It's just that hi le moyeni, mi ngo swo tala hi nga swi vulavuli ngopfu, mara va hoxa xandla swinene. Ni n'wa tipolitiki, ni vula swilo ni swi tivaka, ende ni na vumbhoni bya swona. Swin'wana swa kona mi nga swi vona in a short space of a time kwalaho ku pfumeni ka vhiki leriwani, ni nga mi provela swona, mi swi vona ku himpela Baloyi a nga hembi. Ene la swilo leswi hi swi tivaka ku ti-case to xavisiwa le ka magistrate, vanhu lava va huma va ta va tlhela va ya onha futa leswi va na matimba ya ku onha, va ha ta hi onhela. Nemetweli bot. Inkomu. 0860002543. Hi ndlela yo yole ni na vona lava va ndyangu lava ni vulavula hi vona, ni ta va nyika nkarhi va. Va swi vula hi voxe leswi ni kha ni swi vula, kambe na ha vula nakambe ni ri a va khomiwi vanhu valava. Hi kona ku ta korhekela wena. Afrika wa vulavula, 12 to half past 1 exikarhi ka vhiki. Munghana Lonene FM, makombandlela. Yingisela thwi eka SABC Plus. U nga tlhela u yingisela thwi na le ka Twitter, u lava Khalanga Pat Mathebula, nte Twitter X, kumbe u ya ka TikTok, u lava Khalanga Pat Mathebula, hi ta kota ku vona ku hi le ku tirhiseni ku yini la Studio 13, hi laha hi nga kona. Avuxeni mani. Ahe. Minjhani? Hi pfukile, hi vula vo. Hi pfukile mani. Okay. Kumbexani ni pfumelele ni sungula ni hundzisa marito yo chavelela ka n'wina na vandyangu eka xiyimo lexi mi nga langutana na xona. Na khongela ku Xikwembu a xi mi endli tintswalo, xi mi tiyisa hi nkarhi lowo tika, hambiloko ku ri na swifamona leswi swi nga swi twisiseki xiyimo lexi n'wina mi nga langutana na xona. Mi te mi lava ku vulavula na rixaka, hi swihi mi lava ku va byela swona? Podcast, a khensa nkarhi lowu mi nga yi nyika wona tanihi ndyangu. Hi te wani hi humeleriwe hi mhaka yin'wanyani, na sweswi ha tsandzeka ku huma endzeni ka xidziva lexi xa ku dlayeriwa munhu hi ndlela ya tihanyi, a hisiwa beyond recognition. Leswi swi hi vavisaka ku tlula na mpimo. Tiko ra ka dzingidzingi a ri lo kula leraku ntiyiso a ri wu tivi. Va wu tiva ntiyiso, leswi va hi vavelaka hi swona i ku teka swifaniso swa n'wana mhani va swi posta ka social media, sweswi a nga tshwisa swona. Va hi vikela mikosi, va vulavula leswi va swi vulavulaka, yet maphorisa ya ri a va va pfuni hikuva na leswi va swi tivaka a va va byeli maphorisa. Na namuntlha na sweswi maphorisa a ku na lexi xi basaku tanihi muti, a hi tivi nchumu ku ku humelela yini sweswi n'wana mhani, hi ku a ve le ku nyikeni ka vuthala bya ku munhu loyi a nga dlaya n'wana mhani a khomiwa. Vo teka timhaka na local newspaper ya kwala kaya yi na xona xitori lexiya. Lava nga twananangiki na hina ku va hi vulavulela timhaka letiya, va vulavula na switori swo ka hina a hi swi tivi as a family. Loko ingi a vo teka switori leswi va nyika maphorisa vuxokoxoko, hi ta kota ku kuma closure. I siye vana Irene, n'wana wa Irene lowun'wana na 15 years wa swi kota ku nghena ka social media. Ma swi imagine loko n'wana a ya vona, i lo twa hina hi nomo ku mana n'wina i se xitshuketa, a hi vulangi ku njhani. A va a ya yi vona view liyani, botcat ni nge yi yimeli. Vana lava va nga holi, va nga kumi closure, va traumatize ka vutomi hinkwabyo hi mhaka ya vanhu lava ho ki nga va rhumangiki ku hi pfuneni. A va pfuni maphorisa loko va lava ku pfuna hina ku hi hatla hi kuma closure, ku hi twisisa na ku ku humelele yini hi yena. Hi ku na sweswi hi lo vekiwa mpfhukeni, a ku na lexi maphorisa va hi byelaka xona ku munhu u khomiwile. Munhu a nge khomiwi, i dya vuswa kwalomu nga kona, hi mhaka ku a ku na lava va nge va swi tiva. Yet ku na munhu loyi a nga n'wi rhumela tifoto leti nga dlayisa n'wana mhani, mara va n'wi khomi, a va n'wi vutisi ku loko i ze i rhumela tifoto ka munhu wa so, a mi lava ku achieve yini. Yes. Se hi lava vanhu. Mi vula yini na ku mi ku rhumela tifoto? Hi ku se hi vulavula hi tifoto tin'wana, i tin'wana leti tifoto ni? Yes, Ku endleke yini? tifoto ta Irene hi month end a va ri dinaledi. Phati tanihi vatirhi. Mutirhikuloni la a rhumela nuna wa yena tiphiki leti ti nga tona ti nga ti ya dlayisa n'wana mhani. Why va nga n'wi vitani loyi a nga rhumela tiphiki ku a mi ya nyikana tiphiki loko sukela kwini? A hi byona vumbhoni byebyo ku loyi a nga rhumeriwa tiphiki a tlula ku ndla yini? Hi leti ti dlayise munhu. Se then ke from here where to? Swin'wanyana maphorisa na vona hi va nyikini ti-leads ta ku langutani ndhawu yo karhi, langutani swo karhi, cheka na leswo karhi. A hi swi tivi ku va swi tirhisa ku fika kwini ku swi va pfuna. Swa hi vavela loko na sweswi hi twa ku munhu a nga khomiwangi, ku ri ku ku na leswi swi kombaka ku lexi na lexi na lexi, mara a swi koneketa. No, a yi hluphi yaleyo. Loko ni huma la hi hafu ku bile awara ya n'we mhani ni ta. Ni ta mi fonela n'wehe, hi tlhe hi fonela va xiphorisa, hi twa ku swi yime kwihi, i mani a kokaku milenge. Loko ku ve loyi a nge le ku yi lavisiseni a nga swi koti, va n'wi cinca, yi ta kota ku sariwa ndzhaku mhaka leyi. Kambe yin'wana leyi mi vavaku hi leyi yi ni vavaku hi leyi ma ha ku vulavulaka hi yona, ya ku vanhu va mi vekela nkosi va nga rhumiwangi hi n'wina. Ku na nawu laha Afrika-Dzonga, n'wina ma swi tiva n'we se loko ku ri na POPIA, swi vula ku n'we tanihi va ndyangu, loko mi ri na vumbhoni bya ku Pat Mathebula e hangalase mahungu lama mi nga n'wi nyikangiki vumbhoni, n'wi pfuleleni case na swona, hi ta swi landzelela ku fane ku khomiwa vanhu. Mina loko mo ni byela ku vanhu va koho hi lava na lava na lava na lava, hi va yisile maphoriseni, hi ta vutisa ku maphorisa va ndla yini? No, va nge kaneti. Hi tekile screenshot, a ni ri vutlharinyana byo bya nhwana hi nga na byona, hi swi kotini, hi tekile screenshot, ha mo rhaba ka tinani ta vona, va ta humelela ka screenshot ku va swi rhumerini hi date ya so, hi minkarhi ya so. Hi na swona swi sweswo, hi na byona vumbhoni bya ku va mani mani le ku hi vaviseni. Instead ya ku va celebrate kahle, va celebrate hi ku hi twisa ku va nga teki ti-photo ta munhu la nga tshwa, hi nge n'wi languti kambirhi. Ni mi twini. U tiku leri a n'wi hlaleli, a ni tiku va lava ku ta pfuna ku hi achieve yini hina? A ni twa ku vava ngopfu heyi. Ni mi twini mani, ni mi twini. Khenseli swinene. A hi voneni ku hi pfunana njhani tanihi xitichi na vandyangu, ku n'wina tanihi va twisiwa ku vava mi kota ku kuma ku pfariwa ka xiyimo lexo tika lexi mi nga langutana na xona. Khenseli loko mi tinike nkarhi wa ku bula na yini. Na khensa baba. Inkomo mani. Inkomo. Hi swona, hi sweswo. Mingisero Munghana Lonene FM, hi leswi hi vulaka hi ku loko na hambi ku ri muteki wa mahungu, loko i tsala xitori hi mina, ku na leswi va nge ri i ku verify. A wo tsala ku swi pfukatana swi susa, e-e, wa verify. Hi leswi mahungu ya journalism ya vulaka swona. Se ko va ku se masiku lawa ku na ti-journalism teti ta ti-social media, a mi verify nchumu, mo tsala mi rhumela. Kambe lava fanele va tirha tanihi swikombiso, va fanele va tirha tanihi swikombiso. Un'wana na un'wana laha nga rhumela a fana vhe a chuha sweswi ku nawu wa POPIA wu fanele wu n'wi sala ndzhaku. Mi ta tikuma ti-likes ka swilo hinkwaswo, kumbe mi tindlela sweswi mi vona ku nga ti swi ta mi pfuna ni milangu ti-likes. Mi nga nghenisi van'wani ka ti-likes ta n'wena. Na swi tiva ku un'wana ni yingiseri sweswi, ene i swi ndlile leswi ni vulavulaka hi swona, se wa ni zonda. A swi na mhaka, ni zondi, kambe i fane i khomiwa hi ku i nga tirhisi ti-likes hi ku rila ka van'wana. A hi tweni ku mahungu ya awara ya 1 ta emisikwini. Amukela Mixo Justice Machines. Kusuka kwalano hi ta amukela Professor Themba Sono, hi twa ku hoyihoyi leyi nga koho laha yi ri yini. Ni ta ringeta ku lava na bujavu, hi kota ku twa ku va nga pfuna njhani va muti lowu. Ku fanele ku kumiwa legal defense ya kahle ku lava va nga rhumela swilo la va tshinyiwa. Mixo. Laha hi le xihlobyeni xa vuxokoxoko lebyi anamisaka miehleketo, Afrika wa Vulavula. Khensile Papa Kwetsi i ri a va khomiwi, va ta dyondzisa na van'wana. I ntiyiso, i Donald Papa Kwetsi, u tirhise tweet, TikTok hi ndlela yaleyo. Ku lo mpoti a Israel na le Palestina sweswi ni vulavulaka, hikokwalaho ka hoyihoyi leyi nga va kona. Kahle kahle ku lweriwa yini? A hi twisiseni leswi ku ya mahlweni. Hi amukela Professor Themba Sono, mutivi wa timhaka ta tipolitiki, ngopfungopfu na timhaka teti khumbaka matimu ya tindhawu to fana na va Israel na va Gaza. Hi ndlela yaleyo, Prof, nhlekani, mi amukeleli ka Munghana Lonene FM. Nhlekani wa nhlata hinkwenu ya khensa. Prof, yi sukile kahle kahle hoyihoyi leyi nga koho le a Israel ne le Gaza hi ndlela yaleyo, yi vanga yini? A ni ri Israel yi ri a ku na tiko leri va nge hi Gaza, ene a ku na tiko leri va ri vitanaku ku ri tiko ra Mapalestinian. Hinkwako laha Mapalestinian ya nga kona, Israel yi ri hi Sumaria. Va ri hi Bibele a ku ri na ndhawu leyi va nge hi Sumaria, va ri a ku ri ya Majuda ntsena. So manjheni Mapalestinian lawa hi lavo va nga vekiwa tolweni, va nga fika sweswi laha, va fanelangi ku ri va tshama laha, ndhawu leyi hinkwayo ya Ma-Israel. So manje loko Mapalestinian lava va ku va lava tiko ra vona na vona laha ku nga va vona ntsena, Israel a yi swi pfumeli and yi sapota hi America. So hi. Hi leswi manjheni va swi lwelaka. Manjheni a Gaza ka ha ri ma-Palestinian. Manjheni ma-Palestinian lava va le kampeni leyikulu yo suka riendzo ra kona ri nga suka a Soweto a Joni ku fika laha a Pitori a Mamelodi. So hi laha Gaza yi nga koho. Gaza hi ndhawu leyi tsanana ngopfu ene vanhu va kona va about 2.5 million. So manje swi vula ku ri va tshamile endhawini leyi a va na mati, va fanele ku ri va nyika hi Israel. A va na gezi, va fanele ku ri va nyika hi Israel. Ha lava siveleriwe hi lwandle, ha lava seketeri hinkwako hi Israel, a handle ka ndhawu yi tsanana ntsena leyi va nga kota ku ya ka Egypt. So Magaza lawa va le kampeni manje ni va ri wena Israel hi mhaka ya yini kusuka hi January leyi u gayile vafana na vana na vavasati va Mapalestineni a West Bank va hundza ku 200, kambe matiko hinkwawo a le West a lo hwi, a va na mhaka na swona swa sweswo. So manjeni hina hi ya kuma rini tiko ra hina leri mi nga pfumela khale hi vo 1972 ku ri Mapalestineni leri va fanele ku va va tiko ra vona va nga vi ehansi ka Israel. Israel yi tekile ndhawu ya Mapalestineni leyi ya le East Jerusalem, vo Nablus, vo Jericho, vo Jenini, vo Ramallah, va yi tekile leya ku ri ya Mapalestinian. So va vekile ma-Israel sweswo. Manje ma-Hamas va le Gaza va ri wena Israel suka la endhawini leyi ku nga ma-Palestinians. So manjeni loko va endla tani Israel yi ku hi ta mi dlaya. Ma vona na tolo a Security Council ka United Nations. Russia na China ti teri nyimpi leyi a yi yimi, i va hi endla ku ri hi kuma solution ya huwa leyi nga kona ka Israel na ma-Palestinian. Va pfumela hinkwavo ehandle ka vanhu lava hi va tivaka. Vai America yi ala, Britain yi ala, France yi ala, hinkwavo va Security Council lava yimaka na America hi va ala. So swi vula ku ri nyimpi leyi yi nga na Israel yi nga na yona yi tiyiselele hi matimba hi America. Hikuva sweswo swimpero leyi sweswi mina ni vulavulaka na wena Khalanga, ku na xikepe lexikulu ngopfu. Yes. Lexi nga rhwala ti-aeroplane leti nga na ti-missile na ti-bomb ti le ndleleni ku ya swi na le Gaza na Israel, ku ri America yi ri ya sapota Israel hikuva Israel yi lwa na ma-terrorist. Manjeni Benjamin Netanyahu holobye lonkulu wa Israel u teri ni mina ni ya ku dlayeni ma-terrorist lawa hinkwavo a Gaza lawa nga kona. So ka vo Israel ma-terrorist hi un'wana na un'wana loyi a nge a yi swi lavi leswi swi endlaka wena Israel la ka ma-Palestinian, u tekile tiko ra hina, u dlaya vanhu va hina, a ku na nchumu lexi endlekaka. So manjeni hi nyimpi leyi yi nga kona. So manjeni Israel yi kwatile ngopfu and yi nyumile ngopfu hikuva a va fika va hlasela hi vanhu lava va nga le tironkweni, vanhu va le Gaza hi vanhu lava nga le tironkweni. So vanhu va kotile njhani ku va kota ku ri va hlasela hina and va dlaya va hina vo tala. So Egypt yi ringile 1973 yi tsandzekile, vo Syria va ringile na vo Jordan va ringile 1967 va tsandzekile. Manjeni Gaza yona yi swi kotile njhani and yi endla hina hi nga tivi nchumu hikuva hina ti-spice swa hina hinkwako na le Gaza, kambe na ti-spice ta hina, titimpi ta hina a ti tivangi nchumu ku ri Magaza lawa va ta nghena. So va hlasela Israel. Manjeni Israel sweswi yi nyumele ngopfu, yi ri vanhu va ta hleketa ku ri Israel a yi nchumu hikuva Magaza lawa hi vona va nga nghena ke. Swi nga va swi vula yini la prof? Swi nga va swi vula ku i ntiyiso leswi vuriwaka ku nyimpi leyi yi sunguriwe hi Mapalestina hikokwalaho ka ku va va ngungumerile va ya dlaya, kumbe Hi fanele hi yi languta kusuka kwele masunguleni laha mi kha mi hlamusela kona. Hi fanele ku ri hi languta masungulweni, a ku na Mapalestinini lava nga sungula nyimpi, a yi kona nyimpi leyi. Hi 1948 loko Ben Gurion na Golda Meir va ri the premier, va manjheni va tisile Majuda o tala lawa a va hlupha hi Hitler a Europe, a vo Germany na vo Russia hinkwako. Va hi fanele ku ri hi mi kumela tiko ra n'wina laha mi nga va tiko ra Majuda ntsena. Va ringeleni ku va rhumela a Uganda, va ku no, a hi yeni hi ya aka Israel a Uganda, i va swi tsandzeka hikuva ne va ma Zionist Organization va ku e hina hi huma ka Bible, Bibele ya hina yi ri vo Jerusalema a ku ri tiko ra Majuda, so hi fanele ku ri hi ya a Palestine. Manje a Palestine a ku tshama lava Bible yi nge yi va vitana Mafilistini. Mafilistini i vanhu van'we na Palestine. So manje i va ta kwalaho, loko va fika kwalaho manjheni va hlongola Mapalestinini lava hi 1948. Manje loko Mapalestina va ringa ku lwa ha kasi manjheni Majuda lava suka va Europe va nyikiwile matlhari yo tala ngopfu, hikuva ni vo America na vo Britain na vo France a va nyumile, hikuva ni Hitler munhu wa vona loyi a nga hi western man hi u dlayile Majuda wo tala hi nyimpi ya 1939 ku fika 1945. I va manjheni i va nghena hi ku nyuma, va ku hi fanele ku ri pfuna Majuda lawa, i va veka Majuda lawa a Palestine, i va va hlongola Mapalestinian. Manje nyimpi ya leyi sungula kwalaho ke. Se kasi ku ve timhaka letiya ta two state solution tona ti helele kwini? A ti helele, a ku khale ni karhi ni vulavula loko na le America ni vulavula loko two state solution i 1975, ni va byerile ku sungula wa two state loko yi nga vi kona, hikuva ni xo sungula Majuda a va lavi ku ri ku va na two state solution, hikuva ni va ri Mapalestina na nga ze a va na a state, swi nga ka swi nga endleki. So manje a va dzuma va hi xisa, va ku na swilo leswi va swi vitanaka ku peace process, ma hi tsundzuka peace process yi helele kwihi? A ka ha ri na nchumu leswi nga a ku xisiwa matiko man'wani loko va ku hi ku na lexi va nga na peace process, kambe a ku va ku nyika nkarhi ku ri Israel yi fanele ku ri yi tiya, yi va na matlhari. Sweswi Israel yi na matlhari a ti-nuclear, na America yi vekile tibombo ta yona to tala vo Dinamo kona kwale na le handle ka vo Tel Aviv le na lo Haifa le, ku na matlhari yo tala a le America na le Europe, kambe ku nga va na two state solution njhani? Mapalestinian va ringetile vo Yasser Arafat na va-Palestinian Liberation Organization, va ze va fa vo Yasser Arafat, va nga kumangi nchumu. Na sweswi va xavile ma-Arab man'wana ku ri n'wina endlani ku ri mi twana na Israel. That's why manjeni sweswi na America yi ka vo Qatar, a yi ka United Arab Emirates, yi ka vo Saudi Arabia, va ku e twanani mi recognize Israel ku ri Israel yi na va right la. So matiko man'wana yo fana na vo Morocco i va va pfumela, na le vo Sudan a va pfumerisana, i va manjeni ku sungula nyimpi leyi. So ka ha ri nyimpi leyi yi nga ta ya a ya dlaya Mapalestinian hi ku tala. Va hi va fa Mapalestinian hi mhaka ya ku ri loko President Joe Biden a ku hi ta nyika xin'wana na xin'wana lexi Israel yi xi lavaka ku ri yi hlula ma-terrorist a le Palestine, ku fanele ku ri ku tiva ku ri a ku na peace process leyi nga ta va kona, hikuva ni Security Council a ku na nchumu lexi nga ta xi endla, hikuva na America na Britain na France va na the veto, va nga pfumeli leswi Russia or China yi nga swi vulavulaka ku ri swi endliwa. Ku ve i ncini, Prof, lexi xi nga hlamuselaku leswi hi swi vitanaku legacy ya munhu wo fana na Joe Biden, hi ku i nga ri hi mpfhuka a va president swinyipanyipani leswi se swi le ku kula kuleni? Langutani Ukraine, Russia, langutani. Sweswi hi vulavula hi Israel na va Palestina lani mi languta leswi se swi nge le ku ndlekeni le nkoveni le ka va Burkina Faso, ku vutliwa ka mimfumo yi nge le ku hlongoleni munghana wa kona France. Sweswo swi vula yini ku tshukusela na mahlo ka China na Taiwan? I legacy ya njhani? Swi vula ku ri Joe Biden wa ha lwa nyimpi ya yakwe na Donald Trump, hikuva ni Donald Trump u tere loko a va president a byela Barack Obama siku leri Barack Obama a tshikaka xitulu, a ku le mi nga byeli mi byela ku ri matiko man'wani a bihile, na America na yona yi bihile, a endla swilo swo tala ngopfu a Central America, a endla swilo swo tala ngopfu a vo Honduras, a vo Nicaragua, a vo Costa Rica, a vo Grenada, a yi dlaya vanhu vo tala. Na ku ri Donald Trump a ku na hina hi tani iva manje. Donald Trump a ku mina a na ha lavi ku ri America yi va yona leyi yi fanele ku ri yi lwela matiko a Europe, hayi, a na ha lavi ku sapota NATO, ku ri Donald Trump. Iva manje loko Joe Biden a hlula, iva rito ro sungula ku ri, "Ah, America is back." Swi vula ku ri yini? Swi vula ku ri America, this imperialist force, hikuva matsundzuka ma tiva ku ri America is a perpetual war machine. America a yi tivi ku hanya na matiko man'wana ehandle ka ku hanya hi nyimpi. America hi tiko rona ri nga rona ematikweni hinkwawo laha ri nga na ti-military bases, leti nga na ti-base ta makhari to hindza 700 ya ti-bases a matikweni a o hindza 80. So America is a war machine. Yi sungurile hi ku lwa, na sweswi ya ha lwa. Na America yi tirhisa lexi va xi vitanaku the Monroe Doctrine. Monroe Doctrine leyi yi vula yini? Yi ri Xikwembu xi hi nyikile lexi va xi vitanaku a manifest destiny, ku ri Xikwembu xi hi kombetele ku ri wena America u ta hlula matiko hinkwawo, hi wena u nga ta va Xikwembu xa matiko hinkwawo. Manjeni Israyele la ya ta na wona yi ku Xikwembu xi hi nyikile matiko, hina huma ka Bible. So matiko lawa mambirhi lawa va ya hinkwako. America i ya vo a the Philippines, i ya vo a Samoa, i ya vo Japan, i ya vo Taiwan, i ya vo South Korea, i ya hinkwako laha ku nga na vanhu lava va pfumela kona ku ri yi veka matlhari ya wona, ku ri hi vanhu va ku hina vaAmerica, hi hina hi nga ta fuma misava hinkwayo. So that's why yi lava ku lwa na China, ku ri yi veka China hansi, and va lava ku dlaya Russia. That's why va vekele matlhari a Ukraine, va ku wena Ukraine u fanele ku ri u teka matlhari lawa a NATO, u ya vekela ku ri loko yi nga lwa na Russia, hi kota ku yi hlula hi ku hatlisa. So America i tiko ra nyimpi. A ku na ku hanya ka America. Loko America yi nga koti ku ku xava hi ti-dollars, yi ta tanga hi xibamu, yi ku endlani lexi, endlani lexi. A hi tseleni, Prof. Loko hi vuya la kaya la, ni twe va SACP hi nomo wa tatana Soli Mapaila va kha va kombisa ku khunguvanyeka hi nyimpi leyi, va tlhela va kombisa ku hi ta seketela hi laha hi nga ku nga heriki timhaka ta ku lwa loku ka Mapalestina, va lwela ntshunxeko wa vona. Va na xiave xa njhani tanihi SACP loko va kha, hi ku ya hi van'wani va nge ko fana na le Afrika-Dzonga a va na impact ya nchumu, se leyi va ta fika va loko va ku va ta seketela, vo ti vulavulela kumbe ku na swin'wana va nga swi ndlaku? Na wo ti jamukela lava a va kota ku nghena na palamenteni ya Afrika-Dzonga, so va ta kota ku seketela njhani? Va ta kota ku endla yini? I mean, na hlamala na n'wina vahaxi va mahungu, mi dzumba mi va nyika publicity, va ku hey, manifesto leyi South African Communist Party a va na munhu na a le palamenteni. A va sunguli va kota ku nghena a palamenteni, va kota ku fuma. Laha hi nga hi laha hi nga ta va yingisela. So hi fanele ku hi va yingisela yini sweswi? Va ta endla yini? Va tlula na hi DA leyi lavaka ku ri no hi va hansi ka vo Joe Biden, at least, hikuva ni vona va na vanhu ka vona a parlamenteni. So South African Communist Party, mina na la dzuma ni ri nga yingisela na ku va vulavula sweswi leswi ni pfumelaka na swona sweswi Mapayila vulavula na swona, ni pfumela hinkwaswo. Kambe hi yini Solly Mapaila ka South African Communist Party? South African Communist Party yini? A hi nchumu. Nemetweli, Prof, ni khensini nkarhi wa n'wina. Inkomo. Against Professor Themba Son, va mi nyikile xifaniso xa hoyohoyi leyi nga koho le a Palestina hi ndlela yaleyo. Wena u ri yini? 0860002543. A ku tivingiselo mehele ka nongonoko Afrika wa Vulavula. A ku ri na swiviko swa mahungu swa ku kombisa timhaka ta ku na vanhu lava va nga ri ku yimiseni ka project ya mphakelo wa mati eka tindhawu ta Giyani, ku ya hi project leyi nga kona. Kambe loko se hi vuya ka mahungu ya misava ya awara yan'we, a hi ta tsakela ku twa ku endleka yini, mi tiva yini, mi i va mani va yimisaka, hi mhaka ku va lava yini, hi ndlela yaleyo. 0860002543. Mi nga tirhisa na mathevela tp@sabc.co.za. Na ri teka riqingho rero ni ta kalexi. Andlala mavonelo ya wena u chuchekile. Afrika wa Vulavula. Munghana Lonene FM, makombandlela. Enongo timinete yi nga se ba awara ya 1. A hi tweni ni yin'wana mingiserelo. Nhlekani. A hi hlekani, botse. Mi pfukile, botse? A hi pfukile hi ngun'we. A hi pfukile, mi rin'we. A hi botse, mina vona ni la ku ta ka leya nyimpi ya le Middle East, ne? Loko Palestine va ti tlherisela hi la ku hisa, va tlherisela, yi va ngopfu minon'wini, va vitaniwa ma-terrorist kumbe yini. Mara Israyele loko va ri busy va copa, va yisela, va ya ti-teargas, van'wani va hundza misaveni, a swi vulavuriwi, a va ngheneleli va Amerika. Se loko Palestina, Hamas yi kuma matimba na yona, yi tana ndlela yin'wana ya ku hlasela, va vitana ma-terrorist, misava hinkwayo ya ninginika ya ma-Western. Mara swi ta njhani leswi? I mhaka yin'wana leyi mi taku na yona, onge ti ku fikela se vanhu va nga amukela ku hayi, loko Israyele yi kha yi hlasela Mapalestina hi swona. Hi leswi un'wana muyingiseri a nga tshama vula ku swi kahle ku mbyana i te mbuti loko yo luma mbyana a hi nge vuli nchumu, mara loko mbyana yo luma mbuti hi ta ba huwa. Ya ka tika. Ya, Israyele a yi sukeli i ndhawu liya va yi vulaku, hambi ndhawu yo nyimpi leyi babeleni swi tingeringere, a ni nyimpi leyi a yi heli masiku na n'wina yo titivala kunene, a yi sukeli tindhawu letiya ta vanhu, ma vona. And a ni lava na lava yi tivaka kahle Bibele, a ni mhani yi heti va vulavule na hi timhaka ta Vafilista lava sweswi ku nga vo Mapalestina lamawani, ku kahle kahle ebibeleni a yi ku yini nyimpi leyi, yi ri yini hi xibibele. Hina hi hume hi festere. Ebotshete, hi ku ka mina, hi laha Yoshua a ni yena munhu wo hetisela ku ya teka Vaisrayele ku ya va fikisa ve ri le tikweni ri a tshembise ka rona. Se Yoshua loko a fika laha, a ni ve ri u rhumele swipayi swi ya cheka laha ku ri hey, ku na vanhu va njhani. Va vuya va vuyisa nhlamulo, va ku hey, ku na swo tluvela swin'wana swo chavisa, hey, hi nge swi koti ku nghena laha. Nga ku yo ndhawu liya vayisa lava va nga fika kona, hikuva mi vona after Second World War, ne vayisa lava a va tele na ndhawu leyi le Middle East kona, ndhawu leyi hinkwayo. Loko ta United Nation yi ta va tsemela xitandi lexiya, yi sungula ku veka ndhawu leya le Israel, something like that. Yeah, ku hleketelela koko lava tivaka Bibele, i ndhawu leya va Israyele a va tshembiwile, ma vona ku ri no mi nga fika laha va ba tipepe hi dlika khumbi, hi ku ya hi Bibele, something like that. So nga ku ri yona ndhawu liya, swiyisa leswi ya ku swi kuma swi ri ndhawini ya swona, i ndhawu ya swona boten, ndhawu liya. I ndhawu ya vona vayisa lavaya, a ku na ndlela yin'wana. Mapalestina, ndhawu ya vona ndhawu leyi a va nga nyikiwa United Nation, a va tshama kona. Vayisa lava a va lavi ku tiwela ka Maarab, a ni Majuda, Majewish. So vona loko mi vona mitlangu leya ya mirini, mitlangu leya ya ti-game ya ti-international yini, va wela Europe. Vayisa lava a va weli a Middle East, ma twisisa? Va tekiwini hi matiko ya vo Europe, swi nga tingeringerisi. Va tlangela na ti-game, hambi ku ri ve ri yini leswi. Ti swa ti-Euro va wela kwele. Hambi Champions League va kwele ka Champions League va kwele masisi. Se a va la ku tshama na maarabu genge vo Egypt no vo Jordan no vo Kuwait no vo ve ri mandle wa vo ve ri matiko leri ku nga na ma-Hezbollah a ve ri a va la ku wela ka vahisa lavaya matwisisa. Va Lebanon kwahalaya. Lebanon. Se a va la ku wela va zonda tixaka letiya vona i ma va la ku wela le a Euro na ma Western va la ku wela le Western and mi vona Ukraine sweswiwa Russia yi le ku languteni ka nyimpi leyi hi ndlela yin'wana hikuva ya swi tiva ku ma Western kumbe America leyi leader ya manato yi ta shifta focus le Ukraine yi ta supply switlhavana hala ve ri kwihi a Israel. A yi jikini la nyana va ku ti-aid ta switlhavana le Ukraine va tsotsomba va ha ri ku yiseni ka switlhavana. Something like that. Ito ya to suka butete ita ku me yo said what do ita ku nemetwele pap ni khensa swinene. Butete na mayiteri vana su ri ne. Inkomo khensa swinene 0860002543 un'wana hi loyi miyingiseri nhleka. Ithembelo va. Aye papa. Ipfukile. A khensa swinene n'wina mi ri. Bongi Ndlovu la Garankuwa. Butete ni la ku nghena ka leya ya Middle East ni. Yeah. Mina ni vona hi mavonelo man'wana hi ndlela leyi. Nyimpi leyi nga kona leyi it's a religious warfare ma swi vona ene va ringeta ku va yi addressa hi xipolitiki a va nge yi koti. A hi tlheleleni ka religious mi fike njhani kwala? Swilo leswi hinkwaswo swi humelelaka swi kona Bibeleni. Loko mi languta matimu ya Abrahamu, Isaac na Yakobo swi sukele kwale hi ku komisa ni nga la ku nghena ngopfu ka yona. Loko mo kota ku va siku rin'wana mi hi kumela vafundhisi lava nga endla ngopfungopfu theology a va ta hi nyika green side ya yona. Kambe na mi twa sweswo swa ku hi lava van'wana kambe n'wina mi te hi tlhelo rihi ku hi n'we mi nga sungula swona swa ku it's a religious warfare. Se hi lava ku tiva ku hi ndlela yihi hi mhaka ku lavan'wana va le ka ximuslim lavan'wana va le ka hi mhaka yini kahle kahle. Mhaka hi leyi Butpet nyimpi leyi sungulele ka Abraham. Ni kombela ku mi nyika xikombiso lexi Butpet ne. Loko mo va emutini mi ri na ndyangu mi ri na vana ani ivi u va na vana a handle u kuma ku vana lava nga le handle lavaya i vakulu ka lava nga la kaya ku ta va na nyimpi. Nyimpi leyi Butpet yi suka kule ka Ismaeli na Isaac. That is why ku va u yi twisisa u fanele u kota ku va sungula u twisisa Bibele then u ta twisisa ku humelela yini. Aya na mi kambe ka swikombiso Yakobo mi ta twisisa ku Yakobo hi vuya a cinciwa vito a va Israyele loko hi ku vana va Israyele vana va Yakobo ma twisisa. Ya na mi so loko ku ti Israelites vulavula hi Yakobo laniwa Yakobo loyi na a nga va na ti-mistake laha na laha kumeka kuma vukulu ku va xi sebutiwa yena there and there hi leswi namuntlha hi swi vonaka swi humelelaka Butpet. Ni ta mi nyika xikombiso Majuda ne vanhu va ku tala va chava ku va va sola Majuda because i rixaka ra Xikwembu hi chava ku ba hi Xikwembu but Butpet loko langusa life ya Majuda ne ni ka siku n'wana ni nghena ka munghana lone ni mi hlamusela hi Majuda lava nga le Cape Town. Majuda Butpet a va lava ku tivona va ri na munhu. Majuda va greedy a va lava ku xava anything na munhu vanhu va chava ku swi addressa hi leswaku hi kota ku va hi swi lunghisa Butpet. And then ka America Butpet ne loko mo va mi ri na vana vambirhi va ri ku lweni vana u ri mutswari loko u fika u teka sayiti se u mina va nge he ku tshembi u fanele va holovela hinkwavo kumbe va panicha hinkwavo. Se America ma tshama ku solve problem yo teka swibamini ka Israel maswa a yi le ku timeleni ka ndzilo yo chela parafini. So that's why loko nyimpi leyi Butpet yi huma kule biblically hi lava ti-theologians va kota ku va nghena va hi nyika ku twisisa va hi nyika ku twisisa ngopfu ku humela yini then ta kota ku va hi yi solve because varhangeri va hina Butpet va ya le ku solveni in a political way. Ku ve leswiwani of the matter we have to start in a religious way then hi ta kuma solution. Hi leveleni vafundhisi Butpet va nghena va hi nyika great insight. Okay nemetweni papa ni khensile swinene. Tlhelo rin'wana leri nga le ku tshikeleleni Bongi Nkosi ra ku laviwa ka mfundhisi ta va lava. A yena ni le ka Mixo Justice Machines, yi twa ku mahungu ya misava ya yimise ku yini. Un'wana ni vutisa xivutiso, i ri yena Mhlave wa Nyavani, mi swi twili ke swa mathekisi ma le ka Dzumeri? Ku endleke yini? Ai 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 ai, ku endleke yini? Hi ku ai ka Dzumeri nakona na eMbombela, Sabi, White River na le Hazyview. Hi ta ka wena thwi. Sweswo mixero Munghana Lona FM, komba ndlela la n'wina nkarhi 8 timinete ntsena yi bile awara liya ya 13, hi ku tisela nongonoko Afrika wa Vulavula ka Munghana Lona FM, makomba ndlela. Hi lava ku twa lava nga tirhisa nomboro leya 065 744 3911, 065 744 3911. Hi ndlela yaleyo se hi vo hi lavaka ku va hi twa vona ku n'wangulo wa vona va te yini vona, a va khome tihi timhaka ku ya emahlweni hi ndlela yaleyo. Handle ka sweswo, mingisero mi ha ku rhamba 0860002543, mi nga tirhisa na mathevula dp@sabc.co.za. Hi ndlela yaleyo hi ta va hi kha hi kota ku twa ku mi angula mi khome tlhelo ri. Ku helela ka vhiki a ni ri ka dzingidzingi laya ka exikolweni xa le henhla xa Hi Vuyeriwile, xikolo xa hansi ka nhloko ya xikolo Mhani Savela ne. A hi ri na muinjiniya Ntsako Mahlawuli, a kha a vulavula na vadyondzi. Xana swi nghena kwihi leswiwani ke? Swi nghena hi mhaka ya ku ni twa holobye wa timhaka ta gezi, ai a va ha hi byeli nchumu swintshwa, ni va ha hi byela sweswiya swa khale, ku va masipala va hakeri swikweleti. Tana na swiswintshwa, dokodela, tana na swiswintshwa. Se kumbexana hi Ntsako, i nkarhi wa ku miya vulavula na vona n'wina ti-engineer, mi va byela kahle kahle leswi a swi fanele swi endleka hi leswi na leswi na leswi na leswiya. A mi swi voni kumbexana swi ta hi olovisela xiyimo lexi? Hi ku hi nge lunghi loko hi ha vulavula, swi vula ku hi nge humi ka xiyimo lexi hi nga langutana na xona xa ku tirhisiwa ka gezi ku siyerisana. Kambe hambiswiritano, un'wana kha ni vutisa ku va swi tive njhani ku gezi ri ta kayivela ku sukusela hi awara ya 4 namuntlha, loko ku nga ri na load shedding tolo, kambe va tiva ku kusukela hi awara ya 4 ri ta kayivela. A ni swi tivi mina, kambe hi twaneni lava nga rhumela ti-voice note, twa ku vona va ri yini. Wo sungula hi loyi. Nhlekani na vaxumi Botpet na muhumelerisi wa n'wina Ncindana. Mina ni la ku teka leyi mi heta ku vulavula hi yona, leya lavo hangalasa timhaka ta mikosi ya vanhu ka ti-Facebook. Ku vula ntiyiso, mhaka leyi hoxeke ngopfu. Loko munhu a lava ku vona ku swi hoxeke ngopfu, a ku loveriwi yena ku sungula, a nge se byeriwa no byeriwa, a ya swi vona aka social media ku ve ri mani mani wa yena i lovini. Swi nga endleka siku rin'wana munhu ya lo feyinta. Leswi vumona bya ha ri kona vanhwini, vanhu valava a va tekeriwi goza ra matimba, na lavan'wani va ta dyondza. A va khomiwi vanhu valava. Ene ni kombela mi yi landzelerisa sweswi mi ngo mi ta yi landzelerisa. I nga wu viki nkosi wo ka wu nga ri wa ka n'wina, i ta hemba. A va khomiwi vanhu valava ve Bootpet, a va khomiwi. Swi hoxeke ngopfu leswaku a hi vanhu kahle no va vitaniwa vanhu, a swi nga ha fanelanga. A hi vanhu, vanhu valava ni swi tivi swa vanhu va vitanaka yini. I nge suki i ya i hangalasa nkosi aka social media i ri munhu. Khensini, inkomu. Enhlekani Botpet na vaxumi ya mi ta nghena ka leyo yiviwa tihomu, ve ri munhu wa tiveka, ka ha lavisisiwa yini? Ku ngo landziwa munhu a ya khomiwa, a ni wa tiveka na kwalano na n'we mi ri mi na mavito ma yena, a landziwa a ya khomiwa. A swi fana na munhu loko a hleketeleriwa ku i endle swo karhi a ka nga tiveki no tiveka, wa yaliwa a ya khomiwa. Se na loyi hi ku wa tiveka, a ya khomiwa. Kasi nawu wu tirha njhani masiku lawa? Se loko a nga khomiwi, swi vula ku a ka ha ri na nawu la South Africa, munhu u ti endlela ku rhandza. Inkomu. Botpet, hi hundzuke vanhu vo kala mapfalo na xichavo hi mhaka ya social media, leswaku sweswinyana swi nga mana ni trenda than ku va ni pfuna munhu a karhi a lova. Leswaku vona tivhidiyo to tala, u kuma ku vanhu va lava ku pfuniwa mara va koti ku pfuneka hi ku lava va fanele va va pfuna va le ku tekeni ka tivhidiyo. Ina, hi vutihlamuleri bya wena ora swi ku bohi ku u nga n'wi pfuna, mara a swi boha na ku u nga ze u teka video u circulate swilo swa ku a swi lavi wena, swilo swa tin'wani tifamily? Xichavo xi kwini? Mapfalo ma kwini? Minjhani Botpet? Swi hoxeke ngopfu ku va munhu a rhumela like vo "rest in peace", sweswo swo taniyani. Ngopfungopfu ni vulavula ngopfu loko swi fika hala ka timhaka ta mafu na swin'wana na swin'wana, swi hoxeke ngopfu leswiya. A swi bohi ku postiwa loko munhu a lovini. Munhu a lovini i lovini, e ha swi tivi, swi nge endleki hi nga swi tivi. Swin'wana a ko va timhaka ta ku kumbexani munhu woloye mo va ncini na yena, ko va timhaka tete ta ku ri ntsene mi pay attention kwala ka ti-social media, ku ri ku hi ku a ko va nchumu na n'wina vanhu van'wanyana va va nkarhi wun'wani va hundze emisaveni. Se hayi, swi hoxeke ngopfu sweswo. Se loko me ni nga ku vanhu vo fana na valava vhele, loko ku ri ku nawu wu kona sweswi, mi nga vula ku nawu wu kona wo munhu a khomiwa khomelo sweswo fana na sweswo, hayi, mina na me ni yima na swona. A va khomiwi vanhu vo fana na valava, va nga tshikiwi. A va khomiwi vanhu vo fana na valava, hi ku twisa vanhu van'wana ku va lava already na va nga ku tweni ka timbilu ku vava, ngoma a tlhama va tlhavetela kwalaya, swi rhongo ngopfu. Inkomu. I nhlekani na vaximi botpet ya xitori lexi a ku vulavuriwa hi xona khalanga xa vava. A swi ta va kahle ku hi ntiyiso vanhu va khomiwa, va gweviwa, kambe maphorisa va ta tirha ntirho wa vona, va ta khoma, mara a ku gweviweni swi nga endleka swi tsandza botpet. Lava hi onhelaka botpet ka tiko ra hina i va muchuchisi na tiloyara, vanhu va lava khalanga. Loko a ku ri mina ni voni ntirho wa loyara botpet, a ni voni ntirho wa loyara botpet. Tiloyara i vanhu lava yimelaka swigevenga, vanhu lava nga onha. Hi ku ya hi ntiyiso botpet, loko ho ya ka reality, ntirho wa loyara mina ni wu voni, a ni wu voni. Vanhu va le ku kayakayeni botpet, va le ku kayakayeni, va onheriwa, ku ya nghenisiwa tiloyara ti ya bvinyabvinya case leyi nga rivaleni, munhu a fanele a gweviwa. Okay, inkomu. Hi kona ku ta korhekela. Ku ta korhokela wena. Afrika wa vulavula. Afrika wa vulavula hi laha hi nga kona mingiselo Munghana FM 0860002543. I 15 timinete ntsena yi bele awara ya 13. A hi ku timingiselo me ku un'wana muyingiseri i angula a ku yini hi ndlela yo yoleyo. 0860002543. A hi ku timingiselo me ku n'wangulo wa wena wu ta va wu ri kwihi. Un'wana muyingiseri loyi, nhleka. Botpet. Ahe bot. Mpfukile. Hi pfukile hi ngovo. Hi ta pfuka hi nkani. Ai. Hi ta pfuka hi nkani botpet. Mina no kombela ku vutisa ku xana i yini lexi hi nga ta ku xi hi fambela kahle atikweni ra hina? Only one lexi nga xi mentionaku, kumbe va lava nga va nga le ku hi rhangeleni lava nga xi mentionaku, what is it lexi va nga ta hi kombeta ku xi hi fambela kahle la South Africa? Vhiki leri nga hela novela a ni ku i mabokoboko, kambe sweswiwani swa ni kanakanisa ku ni vula ku i mabokoboko, hi ku lava va tirhanaku na ni khomeleni ku na un'wana i fonela foni liya ya hi nge te ya yi fonerile, va tsandzeke ku landzelela milawu ya timhaka ta doping va tiko ra Afrika-Dzonga. Se swi nga endleka ku ya mahlweni Springboks xi nga ha tlangi hi mujeko wa Afrika-Dzonga. Se a na ha swi tivi ku famba yini. Ya ku ri swa Springbok na yinini swa ha swi vona hala ka mitlangu no pima. Mina loko swi ta ka context ya governance leyi yi tlhelaka na mhaka ya service delivery ka tiko ra hina, na mhaka ya ti-infrastructure, na mhaka ya ti-developmental, ku ri ti-developmental issues leti ti nga ta benefita, or loko ti nga ri ku humeleleni, leti vhela vhela ti endla ku tiko ra hina ri qhuveka ri mbombomela, hi ri langutini hi matihlo, hi lo ri no hi lo ri nhwi. Botet, I'm saying this because na chava mina ku loko ku ri ku hi famba hi rate na hi pace leyi fambaka yona, na hi ndlela leyi swilo swi fambaka yona sweswi, vatukulu va mina va ta kula va kuma ku ka ha ri ha nchumu lexi hi nga ta va proud hi xona, lexi nga ta kuma xa ha yimeli ka tiko leri ra hina. Hi mhaka ku loko namuntlha ni twe na mahungu ya ku ku ve na tendara yi nga huma ku fa ya a ku fana service provider a hakeriwe 5 million instead. Tendara liya yi humile, vanhu va lava nga na matimba va nge le tihofisini teto va teka that 5 million, they share among themselves, of which case liya yi sub judice, yi le court as I'm speaking to you, ku hala vembe. So a ni koti ku twisisa ku kahle kahle ku vanhu lavo lo famba pfalo ku fika kwihi, in a way that you can even see na swilo leswi i nga lo swi neka wena layinini ya wena, swimbalo leswi nga lo swi neka kwalani, i tlhela i rivala ku hi swa wena, ivi yi tlhela yi ya swi yiva futhi botet. Hi yo mhaka masiku hinkwawo ni tshama ni kha ni vula mina ni ku xiphiqo xa hina a ko va van'watipolitiki ntsena, na vatirhi va lava hi nge va tirhela hina, va tirhela mfumo, va van'wani va vo va bole na leriya ra ku se hi vo va nga le ku boriseni tiko leriwani, ivi van'wani va kaneta. Botpet, ni twa ku vava emoyeni, ni twa ku vava swinene, because ni vulavula hi vumundzuku bya tiko leri. Tiko leri ri teki ri ri kahle, hi nga si hi la ta tipfinyinga pfinyinga mi ku loko ku khetsuke ku ve na ndzilo eJoburg, mi ta mi byela mhaka ku i mhaka ya apartheid yi nga endla yini. A ni swi tivi mina. So dyambu ri ta pfuka ri nyamuntlha ku ri na mapapa, mi hi byela ku mhaka ya ku i apartheid ri nga endla ku nyamuntlha ku pfuka ku ri na mapapa ri hisa. A hi vulavuleni hi swilo leswi hi swi khumbaka, hi swi twaku hi masiku hinkwawo, a lived experience every day. I yini leswi swi hi nga ta kombetela ku hi mpelampela laha ka department leyiwani swilo swi le ku fambeni kahle, laha hi nga ta ku anyway swi ta hi nyiketa ku tshemba mundzuku ku at least South Africa ku na direction leyi hi nga yi tekaka, which of course we can take a lead from that department? Which department leyi hi nga yi kombetelaka ku yi tirha kahle? Ku hava. Mapatu, botpet, a swa ha khataleki whether i le dorobeni, a swa ha khataleki i le township or i le ka ndzhakandzhaka amakaya, swa fana. Ku ri what you see ka ndzhakandzhaka hi leswi swi vonaka everywhere. So mina ni nge vanhu lavawani va famba kwihi, va dya kwihi, va hanya kwihi? Xana va swi voni swilo leswi nga le ku humeleleni na, or va swi voni mhaka a va na mhaka na nchumu, as long as vona va kha va yiva ku hi the way va hi rate leyi va yivaka hi yona, and va kha va nga hleketeli ku the very same vona va na vatukulu lava mundzuku a va fana va benefita ka mintirho leyinene leyi a va fanele va kha va yi endla today, kambe na vona va ya va ti-victim ta manyala lama yi nge le ku endleni namuntlha ka siku leriwani, hi ku what they are doing today hi leswi nga ta hi nga ta swi tshovela mundzuku? Xana ku humelele yini hi vumunhu bya hina? I vurhangeri muni leswi hi nga na byona? Do we really know ku hi ya kwihi xana ke? A hi tikombi, kumbexana ha swi tiva, hi ta twa van'wana ku swi tikomba ku ya ku a ku sweswi ku pfariwa na patu rikulu, ku ndiwa tibomo, ku tekiwa mali, ku ndiwa yini, ha vutomi byo ya mahlweni. Ah, swi tsandze mubya wu tsamile, Botet, and va hanya ingari a ku le ku humeleleni ka nchumu. Mativa hina a no tiva ku hi fanele hi endla yini tanihi vanhu, kambe a ni tivi hi fela ku ma-South Africa ya lunghini. Vanhu va le handle vo ta fika va ti endlela ku rhandza hi hina, and vanhu vo tala va endlaka swilo leswiwani i vanhu va le handle, and loko vo vulavula very sorry, i nga phindi siya walowo because you are becoming a xenophobic. A ni swi tivi, hi ta sala hi nga ri na nchumu. Let me tell you, ku vanhu va za va tsemelela na swiporo, ende a ku na nchumu swi humelelaka. People are just committing crime with impunity. Le a ni tivi mina, a ni tivi kumbe ne le Israel swi endleka laha ku nga za ku va na mana, hi ku na Israel yena yi le kutshweni. A ni tivi ku kahle kahle ni ta ku ya kwihi from here going forward, mara mina ni na ku chava ka vumundzuku bya South Africa if hi leyo i ndlela leyi hi nga ta famba hi yona, hi famba yona the way namuntlha hi fambisaka hi swona, Botela. Nemetweni. Amen. Inkomo loko va kha va vulavula va ku tani, muyingiseri, ku na un'wana kha hi fonela, i nga ri i lava n'wina vayingiseri va mehe. Nomboro ya yena hi leyi, i 079 448, i ri wa mi lava, a ni tivi mi lavela yini vayingiseri. Nomboro ya yena i 079 448. U mo kuma nkarhi mi n'wi fonela, i ri wa mi u mo kuma nkarhi mi n'wi fonela, i ri wa mi lava, a kha a fonela kwala xitichini hi nkarhi lowu a kha hi tlanga ti-voice note. Se ni hleketa kumbexani wa mi lava n'wina vayingiseri, i lava ku mi n'wi pfuna hi swin'wana. 079 448, mi n'wi fonela, mi nga n'wi tshiki, n'wi fonelini. Wa mi lava, i le ku mi lavi. Ma ni teka un'wana muyingiseri loyi hlekani. No, humesa na mhloti, muhaxi wa swo, njhani? I pfukile, minjhani? No, hi kha va ta tiva ku fonela nambara yo ka yi nga ri yona swi laveki. No, ni kombela ku hoxa leyi, muhaxi man, it's a developing story. Loko ni yingiselini, a mi yi khumbangi, kumbexana yi nga va yo mi hupanyana. Hambiswiritano, mo ni yi veka hi ndlela leyi: ka hi ti-2 ta Nhlangula, ku nga Musumbuluko wa vhiki leri nga hundza, party ya hina, African National Congress, kwala Limpopo a yi ri na meeting. PAC a yi convene meeting. Court of it was robust and very heated, hi lero a ti ri ku vuyeni swinene. So lexi. Bone of argument leyi a yi ri kona kumbe leswi a ku jekajekisaniwa ngopfu swona a ku ri timhaka ta ku murhangeri wa African National Congress Youth League, Comrade Tony Ratshweni, i veka swihehlo ehenhla ka murhangeri premier wa hina provinsini, chairperson ya hina eprovinsini, kulukumba Stan Mathaba, ta ku ri he is an absent leader. Ina, na mpfumelelano na yena mina ku va ve absent leader. Ku humelele va humelele hi khombo, ina, ra kumeka va siwa hi mutshiveri wa vona na sweswi ri Xikwembu xi va na vona ku ya mahlweni. Mara khotha ku va pfumelini ku a va ha ri ku swi koteni ku ya mahlweni na ku tirha, twanani leswi va nga swi vula ku swi va te yini: "I am a dead snake and I am on my way out, so attacking me may be a total waste of time." Leswi swi hi komba yini na? Swi hi komba ku ta va na ku cinca ka vurhangeri eprovinsini, ku nga ri ka sayiti ra ANC, mara ku ri premier kumbexani holobyenkulu wa province ya Limpopo. So vanhu hi nga hlamali loko N'wendzamhala a fika, swi kumeka ku hi na murhangeri wun'wana, hi na holobyenkulu wun'wana, kumbexani loko ti-elections kumbe nhlawulo wa lembe leri taka wu nge se fika, hi va na murhangeri wun'wana eka province. Ku na mavito ma nga xaxametiwa lama ma voniwaka ku ta hlawuriwa ka wona lava munhu loyi a nga ta kumeka a va siva. Ku xaxametiwe ntlhanu wa mavito. Hi ku hatlisa ni nga ma vula laha: MEC Nkakaring Rahwale, MEC Mavhungu Lerule Ramakhanya, MEC Phophi Ramathuva, MEC Bascop Makamu, MEC Rogers Monami. Hambiswiritano, va ri ntlhanu wa vona va ha ta tlhela vona va sefiwa, ku kumeka vanharhu lava nga ta yisiwa aLuthuli House. A swi twala ku swi nge tirhi sweswo musi. A ni ri ku na deputy ya voho premier yena, hikokwalaho ka yena a nga ri ku xaxametiweni. Which one? Deputy ka ANC ya Limpopo. Manana Radzilani? Eh. Yes, a va kona la, ene it is intentional and deliberate ku kumeka va nga ri kona. Tsundzukani ku na swivati leswi nga kona emirini wa vona ka timhaka ta VBS, so swi endleka ku ri xin'wana xa xivangelo xa ku kumeka va nga ri kona ka vanhu lava. Ene xin'wana hi lexiwani, muhaxi wa mina, a hi tsutsumeleni a Mpumalanga ni le KwaZulu Natal. Vanhu lava va nga ti-premier kumbe va holobyenkulu ka nkarhi wa sweswi a va kona ka top five ta provincial executive ta swifundza swa swimbirhi. So hi fanele hi languta within that context ku hambiloko munhu a nga ri kona ka top five, as long as a ri kona ka PEC, u na lunghelo ra kumeka a langiwa a va murhangeri wa province yeleyo. So lexi ni lavaka ku xi kombisa i timhaka ta ku wo fana na mina a ku ri khale ni kha ni swi lava ku va suka ka xivandla lexi hi mhaka ku kusukela loko hi vuye ka conference a Nasrec, laha a va ri sure ku va ta kumeka va kuma position liya. Ku tsandzeka ka vona ku ndle leswaku va kumeka va nga ha vi effective, kumbexani va nga ha ri na ku tiyimisela loko a hi nga ku langutela. Swi tlhela swi nyanyisiwa hi ku kumeka va siyiwa hi mutshiveri wa vona. So ni tsakisiwa hi mhaka ya ku va vuleni ku vona vo va nyoka leyi yi nga tifela, he's on his way out, so ku va attack a swi nge pfuni nchumu, it will be a total waste of time. So no pfumela ku vanhu lava nga xaxametiwa laha, loko vo sefiwa kahle, hi ta kumeka hi ri na holobyenkulu kumbe Va ringanela lava nga xaxametiwa kwalano? Na loyi ni nga A na Hamid. Ey. Ku va i ri ka top five. A hi sunguriseni mi ri a ri mitseminyana riqingho loko ni kha ni mi pfuka ni mi vutisa ku va ringanela na lava va nga xaxametiwa kwalaho. Ina, muhaxi, va ringanela ku va replace. Hi yo mhaka va ta tlhela va ya interviewiwa a Luthuli House ku vonaka loyi a ringaneleka ku tlula lavan'wana. That's why xivutiso xin'wana munhu a nga ku, "Who is the most powerful, articulate, knowledgeable and the wisest cadre amongst those five lava ni nga kumeka ni va xaxameta?" No pfumela Comrade Bascop, he can pass that one, mhaka ku ni le ka ndzawulo leyi va nga tshama va yi khoma ya ku sungula ya agriculture kumbe ya vurimi, hi vone va kha va tirha hi ntirho hi matimba makulukumba swinene. Na le ka leyi va nga ka yona sweswi ka CoGHSTA, va le kumekeni va kha va wa va pfuka va lunghisa timhaka, tiyindlu ti le ku akiweni, vo ndhawu ezithana ve le ku lunghiseriweni ti-tribal, hambi ku ri mimovha va le ku xaveriweni, na swin'wana na swin'wana leswi swi nga ehansi ka ambiti ya vona ya department. So mina no la ta tivisa vanhu ku. Loko ku ri kena va nga swi tivi, swi endleka loko N'wendzamhala a fika hi va hi nga ri na vona premier, kumbexana loko nhlawulo lowu taku wu fika hi va hi nga ri na vona premier, hi va hi ri na premier van'wana. Swa nhlawulo lowu taku ni nga yima na n'wina, hi ku a ni nge swa sindzisa ku ya hi nawu ku hava. Ni nga yima na n'wina sweswo swa nhlawulo lowu taku, kambe la xikarhi ha me ni nga beja. Oh, ya hayi, a ni la ku beja na n'wina. Loko ni beja na n'wina, minkarhi yo tala ni tala kumeka ni kha ni lahlekeriwa, so ni nga beji. Kese swinene, hlayisekani. Inkomu, hlayisekani mhaka. Inkomu sweswo vuyisela Munghana Lonene FM loko loko Afrika wa vulavula u ta fikisa swi makumu nhlekani lowu. Hi khensile swinene n'wina mi nga kota ku va xiphemu xa nongonoko lowu. A hi hlangane nakambe na nongonoko lowu fanaka mundzuku kwala ka Munghana Lonene FM, makombandlela ma yivo mhaka koho. Ya mi le ku teni na mavito, mi le ku xaxameteni, xaxametani. Ene loko nga mi ma xaxametisa sweswo, swi vhe swi hi fikisa ka xiyimo xexo xa ku se hi lava ku languta ku ha un'we ve le ku endleni ka yini ka tindzawulo ta vona. Mina ni nga tshama laha ni nga mi komba ni ku loyi i tsandzeke leswi na leswi na leswi, loyi i tsandzeke leswi na leswi. Hayi, swo kota hi tirhi swona. A ni ve ri nhlampfi a wu yi themendeli ku khida. Ku ya khida. Se loyi i tsandzeke leswi, loyi i tsandzeke leswi, loyi i tsandzeke leswi, loyi i tsandzeke leswi, loyi i tsandze hi ntlhanu ka vona. He madoda, mi tiye ku fika kwalaho. Ni nga va byela ku loyi tsandzeke leswi, kanetana, tindleve ti hindza nhloko, loyi tsandzeke leswi, kanetana. Mata loko a ri na nkarhi moyeni, a ni ta ku a hi yini, mara a ni le ka xiyimo xa kahle. No, a no vula ku loko a ri na nkarhi moyeni, a to vhi ku tlha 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 kwala, ivi hi heta se hi ya tinhlokomhakeni ta mahungu. A mi yangi dibini namuntlha? Hayi, namuntlha hi kwala ne a lunghisa swin'wana swa vutomi. Ah, no, na Vhiki leri ta vhiki a ku ri ra Khensani, vhiki leri taka ni tayi. Oh, okay. Kambe leswo swo swi vava ngo bot pet swa ha vuriwa? Swa vuriwa. Hi le ku swi tweni kwala. Oh, makama swi. Ene la ku ya swi dlayela homu ku hela loko ka vhiki. Mati ha ni ta tshunela. Swi vava ngopfu ku vanhu va ya swi dlayela homu vhiki. Ah, no, ni lava ku va kona, ni ta xilota xikonyana xa press button. Laha hi le xihlobyeni xa vuxokoxoko lebyi anamisaka miehleketo. Afrika wa vulavula.